Iranor cúkuriya adai gorér. Iranor cúkuriya adai gorér de Trump-e. Iín bekkín alamate istifham ókkol, sual muqaddar juab, añí hoggúa sual tuli onorare juab dim. Toi foila nombor kúlasa óilde ki, lorai ar no óibo, lorai hótom ói zaibói. Lorai ki ói zaibói? Hótom ói zaibói. Te one keéne buijjó? Trump-e Iranor cúkuriya adai gorér de yíantun. Éle yíanor mazé hoiyé yá. Toi Iranor kiyá cúkuriya adai gorér Trump-e, engori tarár asliha nowowiya buli hoiyóre, din dase, yani, atom bomor 50 mari dilo, hodukkún gaida hótom gorí dilo, hodukkún dase mosulin zimmadar ókkol hótom gorí dilo. Yar baade aiyóre abar Trump-e ki gorér? Iranor cúkuriya adai gorér. Buijjó né? Hotá ibáttun, alfaz ibáttun, lorai hótom ói zaibói. Don no óibo, añára zibá tesara nombor lorai óibo hoi dibo, eddur óibo de yían dehá no zar. Toiyib. Eçé ek nombor, Trump-e Iranor cúkuriya adai gorér de hotár uruwa. Iran loi, Qatar loi, Irak mazé mari buli hoi Irakot maijjé no zane. Israel loi, Trump loi, Putin loi, un bekkún solla gorí baade ham yían goijjé de. Yían ekkán añáráre drama goijjé de, zendilla, yani, añára Bangladecor mazé natok hoó de, natokor dhikki ói dibo. Tui Trump-e cúkuriya adai gorér de kiyólla, tui endilla gorí keéne mari faillí, uggúa manúic no more fán, honó ekkán zagao hóti no fán, nuksan no fán, Qataror mazé 15 wane hoó maijjé buli hoór, dui dofa goríyore, honó ekkán nuksan no fán, keéngorí de asé tui mari faillí. Añárar hotá hísafe, añára zará zendilla talimat di, tendilla keéne gorí faillí. Yíanor mazé cúkuriya adai gorér de. Kintu Qataror report hísafe e gaidar mazé honikka eçé bekkún agottú tuli félai logiyé goi. Amerikar uggúa fouj uddá nai eçé. Amerikar fouj nai de yían eçé Iran ola zane. Buijjó né hotá? Iran ola kúb bála gorí zane eçé ezzonor ki honikka nai de eçé. Yían cúndor gorí ore e koumore buz diyé de, óri bála no saá de. Amerikaye añáráre kiyólla maijjé, añára Amerikare maijjum buli hoiyóre, fura worldor muúntun ekká uçí bolla no saá de. Kiyólla buijjó né, añí fisóttu onoráre hotá hoiyúm. Toi Trump-e zendilla talimat diyé Iranor mazé, endilla goríyore eçé mane, Qataror mazé mari, tar baade asé koumore deháiye de hóde yián asé, yani, halas. Añáre zendilla hóde Amerikaye maijjé, añí endilla gorí Amerikare mariyore deháiyi. Buijjó né? Yián óilde ki hékmot. Te ehón hotá óilde, Qataror elan hísafe no uggúa manúic moijjé, no ekkán gór bengí, no ar kissú óiye. Amerikar fouj to ziín accíl agottú logiyé goi. Tóile e motta Qataror mazé Irane maron, yián ekkán kanunor hélaf to. Toi Qatar hoiyé de ki, ibá ítarattún rod gorónor juab donor salahiyot asé. Tui zeén añáre maijjós, añí toré maijjúm. Iran loi hotá hoiddé yá. Iran de Qataror mabainot. Irane zette Qataror gaida, in Amerikar óileyo Qataror zominot. Ítara tahaffuz, ítarar, yani, murakabar mazé, ítarar hefazotor mazé Qataror. Zodi ar uggúa manúic mori gile goi, Qatarottu juab dihi gora foribo. E nizam endilla fura worldor. Tóile Qataror zominor mazé saruk maron mane ítarar ekkán, yani, siyadot asé, siyadotor mazé nuksan ói dilo né, kanun hoddor mil dilo né. Qatar hoódde ki, añára juab no diyum, juab donor hók asé, kintu diyum, zodi añárar bainul koume nizame ufor diye zodi hoódde óile, ítara uottún ejazot dile, tóile endilla juab dile diyum de, noóile añára juab no diyum, Qatar hoódde. Baade mashayikh, in ebbere Bangladecor mazé natok bana de hua, endilla mikká natok ki hua. Zano bái ekkán? Te ehón, yani, Iran udda Israel mabainor mazé Israel maijjé de ódde, Amerika maijjé de foila sáñt lotiyóre. In foila sáñt lotiyóre, zin ostro mostro za asé, in bekkín Amerikai diye, Amerikar hotár uore, kamanor uore, in ere giyar mazé maijjé de Iranor mazé. Te Iranor mazé zoóñtte zimmadar ókkol mari felon, ar dase asliha nowowiya, zin dase atom bomor ze 50 ulama ól maron, lidar ókkol maron, in bekkún Amerikar kamanor uore maijjé de. Te mari baade yíanor guccár mazé Irane beca beci nuksan goijjé Israilor mazé. Israili hókumot boinné de yían turti loiyóre aziya honó tarikor mazé nái de, Irane zendilla gorí juab diye, endilla honókiye juab no de yó, no dibo yó, diyo no faribo. Tóile ehón towazun óibolla buliyóre, maramari yían towazun óibolla buliyóre, Irane ze guccá dehár, añára honódin istislam no goijjúm, añára razi no óiyum, ei yíanor razi óibo de hoótte, Amerikaye zette maijjé, añára Amerikare maijjúm. Amerikaye zette añárar maijjé, Amerikare maijjúm. Tóile Amerikare maribo dile ki ora Washington zai fare né, eddúr dure ekkunot? Ere ítara kaida ma kaida ziín asé, índare mariyóre, ó guccá uán thámai dibo. Juab diyé de. Buijjó né ki hoiyé? Tóile matta Israilor mazé zetéggin cis nuksan goijjé ítara, mane Irane, ein bekkín kamiyabi Iranor. Te matta ziín ítarar ofisar ókkol, zimmadar ókkol ziín maijjé, íinore maribálla buliyóre Iranor ektiyar ehón, Iranor hók. Eddúr mazé tanazul dile farer, yíanor ekcon loite sailé Irane loi faribo. Israilor mazé endilla zun 10 zon motlub zun asé, únore endilla jasus gola diyóre endilla marito fare. Lara thamanor baade yó endilla maronor emkani asé. Buijjó né ki hoiyí? Tóile yíanttún Irano ettefak, Israilo ettefak, Amerikayo ettefak. Ar ze zagar mazé ehón maijjé, kotá totar ítaraó zane óde. Noóile uggúa Amerikar fóuj no rakíyore kuñsa asé bekkún kene loi gel goi. Te hutta modrusa. Kiyal goijjó né ze? Tóile yían eddúr foijjonto efada dilam, larair. Añí zeddúr mutala gorí failam, eri uggúa hotá ya. Abraha Gazzar masala. Gazzar masala ziyán asé, yían de asé ankorib hótom ói zaibo goi. Ere yó yían masala hól ói zaibo goi, Filistin ekkán mustakil doula hókumot bana dibo buli ere Bush wada goijjé, itar nam Bush naki Trump. E Trump wada goijjé, Israilor lói tafahum goríyore Filistin ekkán yían ódde mustakil doula banaiyore dibo ítara, yíanor mazé ettefak óiye. Te ehón ziín marara, ín asté asté mara ín homi zaibo goi Gazzar mazé hás goríyore. Te amma i'adatul bina Gazzar mazé al umran ziín asé, ín ódde ítara Urubba ikká, ítara de tuáñgor dec to bekkín. Ódde i'adatul bina ín gorí dibo, Gazzar masala mori giyé de un giyé goi cóhid óiye, zun basi asé un, ín ekkán mustakil doula boniyóre Filistini, en ere de asé ítara abosor mazé milai dibo. Yían ettefak óiye, añí za buzir, Irane corot yían diyé. Irane corot yían diyé. Housin ókkol oçá hottún marer, oçá hottún Hizbullah marer. Tar bade ín bekkín ekkuare hótom gorí felaibo de, e tawala ibár mazé, mufawadat ibár mazé ín bekkín ekkuare hól gorí felaibo. Irane corot ín diyé bekkín ódde. Te ín bekkín ói ítara goríbo buli wada diyé. E hotar uore Irano razi ói giyé, mumkin hotá lara goríbolla no sar, kintu añárar Amerikar maijjé añára juab diyum. Entile mattole. En hoiyóre, ín bekkín solla goríyore, mocuwara goríyore, e maribálla buli asé ejazot diyé dibo. Kiyal goijjó né ze? Te acá gorí eddúr foijjonto onorare e report tán dilam ni. Ín añí kissú kissú hóbor ókkol mutala goijjí. E ottú ekkán, ottú ekkán feñçai huñçai loiyóre asé onorare zura diyóre hotá ín hoilam ni ya. Te baki Irane zodi bein no óito, óito zodi abar zodi Israilor mazé maredde óile, yían bad diyóre eriya. E surotor mazé buzílum de ki, ó tin nombor lorai boi zaibo goi. Irane zodi abar maredde óile, ba Israile zodi Iranore maijje, Irane abar Israilore maijje, yar bade zaiyóre ya, onora buzíban de, lorai dhoóñr ói zaibo goi. Eddúr mazé tháma gile goi, añí hoi din dile ya. Añí zendilla uttú hoiyé endilla ni, eddúr tháma gile goi. Zodi no thámaiyóre zodi abar Israile maijje ba yáte Irane juab diye, zodi ódde óile lorai iba dhoóñr ói zaibo goi, mumkin iba esla óibo de yián hono emkaniya nai. Kintu Amerikar ite Trump loire, Kotoror raza loi, Tar bade Iran loiyóre, ei Amerikaye ze maijjé, Amerikare Iranottú mara foredde, yíanor ekkán yían nathok. Ziyán goijjé yían. Aijja yían. Muúmikká Iran udda Israel mabainor mazé lorai yían, háille to buzí faijjó, háli ki tará abar mozid marer, naki no marer.